Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana min ummatin mukarramah wa ahyana bi baladin barakah, yakni Aceh Serambi Mekah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hartsal akhirah yazid lahu fi hartsih. Wa man kana yuridul hartsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirah min nasibin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wa syakirin. Amma ba'du. Sigala jeunèh pujoe, mari lé geutanyoe saban sari tapujoe Po teu Allah. Sebagaimana lé Allah nyang ka lheueh neubri keupada geutanyoe beurbagai macam nikmat. Di antara banyaknya nikmat Allah yang telah memberikan kepada geutanyoe, di antaranya yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian, seulaweuet beriringan dengan saleuem. Mari lé geutanyoe sama-sama, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée beugeupeutroh keupada sidroe revolusi Islam, junjungan alam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh droeneuh nyan nyang ka lheueh neuba geutanyoe daripada alam jahiliyah hingga menuju kepada alam nyang Islamiyah, daripada alam kebodohan hingga menuju kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Begitu juga salawat beriringan dengan salam kepada keluarga dan sahabatnya, kepada para-para alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang mantong neukeubah sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata ta'zim wa ikraman geutanyoe bersama kepada Allah yarham, Allah maghfir lahu. Kemudian, kata-kata ta'zim wa ikraman geutanyoe bersama pula kepada abaya di dayah beserta keluarga, ummi, abi, dan ataupun walidi. Kemudian, kata-kata ta'zim wa ikraman geutanyoe bersama kepada Rais Am Dayah Nurul Islam Babah Buloh dan kepada seluruh dewan-dewan guru. Kemudian teristimewa, penghormatan daripada ulôn tuan kepada seluruh hadirin sidang pendengar dakwah, makmi dan ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, ka neupeucayai lé teungku protokol bahwa geuyue ék lôn tuan untuk lôn peugah saboh masalah, saboh tema nyang berjudul Antara Surga dan Neraka. Kaum muslimin, sidang pendengar dakwah, makmi dan ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah mi, ayah, nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, Allah ka neupeuduek geutanyoe dalam saboh teumpat, nyang mana lam teumpat nyan geutanyoe ka jeuet tameungieng-ngieng kalon. Kadang barokon hantom tangieng ureuëng nyan, kadang meutaturi tan ureuëng nyan, namun malam nyoe ka Allah peusapat sajan geutanyoe. Dan juga nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, beuneuteupeue dumna keuleubihan-keuleubihan nyang ka lheueh Allah paparkan keupada geutanyoe. Kadang barokon na teupèh silaturahmi, meuputôh-putôh hubungan, tapi nibak malam nyoe takalon, teukhém-teukhém ureuëng, ceuria-ceuria ureuëng. Nyoe kheueh tanda geutanyoe umat Islam beusatu, mami dan ayah. Kadang barokon paké antara lakoe ngon peurumoh. Kadang barokon paké antara peurumoh ngon aneuëk. Kadang barokon paké antara peurumoh ngon lakoe. Namun nibak malam nyoe ka Allah peusapat keumbali. Beugitu juga kadang geutanyoe kadang awai na rôh meuturi ngon ureuëng-ureuëng inong. Rôh kadang tarôh takheun ju tameucawék ngon dara nyan. Tapi nibak malam meubahagia raya nyoe, nyoe Allah ka mempersatukan bali antara kau dan aku. Oleh sebab nyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakan geutanyoe u dalam donya, umat manusia u dalam donya. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklum, hanyalah untuk beribadah kepada Allah. Namun di saat Allah neuciptakan sidroe umat manusia u dalam donya, nyoe ka teuntée Allah na neuyue padum-padum boh peurintah daripada Allah, dan juga na Allah tham padum-padum boh larangan. Nyang mungken kadang peurintah-peurintah tersebut ngon peurintah nyan meurumpok ridha daripada Allah, dan larangan-larangan tersebut ngon larangan nyan geutanyoe meurumpok murka daripada Allah. Dan juga Allah neuutus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam donya hanyalah untuk geubri khabar geumbira dan khabar takot. Toh khabar geumbira? Syurga. Toh khabar neuraka? Toh khabar takot? Yaitu neuraka. Seolah-olah geukheun lé Rasulullah bak geutanyoe umat manusia, "Hai umat lôn, beutateupeue singoh na syurga beuh." Maka tapeubuet teuk beurbagai macam amalan-amalan nyang membawaki geutanyoe keupada syurga. "Hai umat lôn, beutateupeue singoh na neuraka beuh." Maka siap teuk geutanyoe umat Muhammad, meunyoe teukeudi hana rôh tapeubuet peurintah-peurintah nyang ka lheueh geupeurintah lé Allah, peurintah-peurintah nyang ka lheueh geupeurintah lé Rasulullah, nyoe singoh gata lôb keunan mandum. Kaum muslimin sidang peundengar dakwah, makmi dan ayah nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geutanyoe udeb lam donya tujuan hanyalah sukses. Sukses i donya peureulée, sukses di akhirat juga peureulée. Maka sukses i donya takalon jinoe beurbagai macam ureuëng jipeugöt rumoh ubé raya, sukses i donya. Beurbagai macam ureuëng jibloe moto mewah-mewah, sukses i donya. Beurbagai macam ureuëng udeb deungon keumewahan di lam donya, nyan juga sukses. Namun sukses nyang geutanyoe harapkan nyang hakiki, nyang keubiet beutôi-beutôi sukses, hanyalah singoh di akhirat keulak meurumpok syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nyoe le, le cara nyang ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah. Ridha Allah kiban cara tarumpok ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah. Kadang bak buet seupele nyang geutanyoe peubuet hinan meurumpok ridha Allah. Namun ridha Allah hana teugantung bak buet nyang ka geupeurintah, bak buet nyang rayeuk, nyang rayeuk pahala neubri lé Allah. Namun, tanda-tanda geutanyoe untuk tateupeue droe teuma bahwa singoh di akhirat peu kheueh geutanyoe roh ureuëng nyang seunang, peu kheueh roh geutanyoe ureuëng nyang ceulaka. Ho neumi, Teungku, na neuteupeue peue droeneuh singoh roh lam ceulaka, peue roh lam seunang? Peureulée teupeue malam nyoe? Tanda ureuëng nyang geubri seunang lé Allah Taala singoh di uroe akhirat, yakni geubri syeuruga, na 11 boh peukara, namun hana béh taseubut malam nyoe, taseubut seubagian mantong. Nyang peurtama, zuhud teuhadab dunia, cinta keupada akhirat. Kira-kira tacéb-céb droe teuma mi dan ayah, peu kheueh lé geutanyoe teumasok ureuëng nyang zuhud teuhadab dunia, cinta droe keupada akhirat, surah zuhud teuhadab dunia, hana lé pike keu donya, mami dan ayah. Rumoh hana lé pike, kiban cara keuneuk reli beulagak rumoh hana lé pike. Kiban cara moto beulagak óh watée ék beuikheun igob lôn kaya hana lé pike. Namun tujuan hanya saboh, yaitu hanya cinta teuhadab akhirat. Maka teuntang zuhud nyoe le peundapat. Peureunah Abu Yazid Al-Bustami ditanyong lé saboh masyarakat. Geuseuôt lé Abu Yazid Bustami, "Lôn, zuhud lôn, hana soe meusidroe pih nyang ék koh zuhud lôn, keubandingkan sidroe ureuëng nyang nama jih yaitu Bulkha. Maka itanyong lé sidroe ureuëng bak Abu Yazid Bustami, "Abu Yazid, empat lôn, kiban nyang kheun deungon zuhud bak droeneuh?" Geuseuôt lé Abu Yazid, "Zuhud, meunurot lôn tuan, meunyoe teukeudi na makanan, lôn pajoh, teukeudi hana makanan, lôn saba." Beudôh masyarakat bunoe itanyong bak Bulkha, "Ya Bulkha, empat lôn, kiban zuhud meunurot droeneuh?" Geujaweueb lé Bulkha, "Teukeudi hana makanan lôn saba, dan teukeudi na makanan lôn pike keu gob." Nyan ban zuhud Bulkha hingga talu zuhud Abu Yazid Bustami. Oleh sebab nyan, peureunah sidroe Saidina Husein, neuturi Saidina Husein? Saidina Husein aneuëk na, mubuet. Saidina Husein cucoe Nabi. Peureunah bak saboh saát neubeudôh neubeurangkat lé ho keuneuk jak surah jinoe geujak u pasai surah. Ataupun takheun teukeudi surah keuneuk jak ibadah u meuseujid. Bak saboh saát, Saidina Husein geuneuk jak, geuneuk beurangkat saboh teumpat nyang mana geupakèk deungon pakaian nyang indah. Geupakèk jubah meunyoe surah geutanyoe, geupakèk suruban, geuék unta nyang beugitu lagak. Bah teungoh geujak-jak meurumpok ngon sidroe Yahudi. Itanyong lé Yahudi nyan, "Hai Saidina Husein, ho taneuk jak?" "Lôn neuk jak u masjid, wahai Yahudi." "Peujeuet lagak that-that pakaian droeneuh man." "Hai ka man lagèe nyoe lôn pakaian lôn." "Hai Saidina Husein, peureunah nèk gata na geupeugah-peugah jameun. Geukheun lé nèk gata, dunia adalah penjara bagi ureuëng-ureuëng Islam, bagi ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Allah, seudangkan akhirat nyan syeuruga bagi awaknyan. Seudangkan dunia adalah syeuruga bagi kawöm kamoe Yahudi, seudangkan akhirat singoh nuraka bagi geutanyoe, bagi lôn." Geujaweueb lé Saidina Husein, "Meunoe Yahudi, andai kata neuteupeue, andai kata lôn jinoe, lagèe nyoe göt pakaian nyang lôn pakèk uroe nyoe, beuneuteupeue nyoe teumasok peunjara bagi lôn. Andai kata meunyoe neuteupeue balasan dari Allah singoh di akhirat syeuruga, keumeunangan nyang geujok lé Allah singoh idéh di akhirat, meunyoe neuteupeue nyan, uroe nyoe ka jeuet keu bukeuti bahwa lôn nyoe teumasok lam peunjara hinoe donya. Leubeh that keuleubehan geujok lé Allah singoh di akhirat." Oleh sabab nyan teuceungang lé Yahudi. Nyang jitacok intisari daripada dua boh ceurita teuseubut nyang bahwa geutanyoe sibagai ureuëng umat Islam, umat nyang ka lheueh geuciptakan lé Allah Taala u dalam donya hanya untuk beuribadah keupada Allah. Nyoe beuneuteupeue tujuan tanyoe hanyalah beuribadah keupada Allah. Bék tapike peue laén, donya bék lé talét, cinta teuk geutanyoe teuhadab akhirat. Maka takalon dumna teungku ureuëng-ureuëng nyang sukses hana lé geupike keu donya. Abu di Paya Pasi, dubna rumoh kiban beutingkat-tingkat, moto peumoto geuék, na tadeungoe moto anti peluru. Maka geukheun lé almarhum Abu Tumini Blang Blahdeh, nyang tok jeuet udeb hinoe ngon moto mewah, nyang paleng mewah udeb tok si Nyak Ali Paya Pasi. Tanyoe bék takheun si Nyak Ali. Nyan Abu Tumin kheun, murit geuh. Maka takalon ureuëng nyang zuhud, maka sisuai peupatah Aceh geukheun awai, tapula padé, timoh naleueng. Tapula naleueng hana peuharab padé akan diikot teungku. Maka takalon dum ureuëng para alim ulama contoh, bék tapeugah peue laén, bék tapeugah ureuëng laén. Ubena para alim ulama takalon hana lé geupike keu donya ureuëng nyan. Hana lé tujuan untuk kiban cara nyoe nak peugöt rumoh meunoe, hana, rumoh keu rumoh ka ibi. Hana lé geuneuk bloe moto kiban nyang hawa geuh, hana lé. Moto-moto ibi. Tujuan ngon nyan hanyalah beuribadah keupada Allah. Nyan geurumpok balasan kiban dari Allah Subhanahu wa Taala. Nyan saboh tanda, apabila tanda nyan kana bak diri geutanyoe, nyoe beuneuteupeu mak mi dan ayah, geutanyoe singoh akan geubalah syurga-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda nyang keudua, persedikitkan bicara. Tapeugah nyang peunteng-peunteng mantong Teungku. Bék tapeugah ôk. Tapeugah beurlaku macam tapeugah, namun peurbuatan han ék talakukan lagée kiban nyang tapeugah. Le takalon jinoe caleg-caleg tu. Takalon jinoe geuchik-geuchik nyang reuncana ék geuchik. DPR nyang reuncana ék DPR, presiden nyang reuncana ék presiden. Kiban ureuëng nyan bak geupeugah haba, "Nyoe akan kupeugot nyoe meunoe, akan maju nanggroe meunyoe lôn mat nanggroe, akan maju gampông meunyoe lôn mat gampông, akan maju kota meunyoe lôn mat kota." Kon mandum. Kon mandum. Sebagaimana Rasulullah ka lheueh beusabda lam saboh hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Soe sibarangkasoe nyang cinta keupada Allah, nyang cinta keupada uroe kiamat, ureuëng nyan singoh, ureuëng nyan bék ikheun nyang hana gét, meunyoe teukeudi hana gét, maka leubeh gét diem. Seubagai na kata peupatah, "As-sautu zainul lil alim wa sitrul lil jahil." Iem nyoe adalah hiasan bagi ureuëng nyang malém dan sebagai tutupan bagi ureuëng nyang jahé. Ureuëng malém hana geupeudeuh-peudeuh droe, hana geupeusok-sok droe keu lôn malém, hana. Ureuëng nyan singoh óh watée ipandang lé masyarakat lagak that teungku nyan. Gobnyan lheueh malém hana sok, hana sombong, hana meupeugah-peugah iéleumé, hana sok-sok meunan. Dan jeuet keu peunutôp bagi ureuëng jahé, tanyoe lheueh bangai teuiem leubeh gét. Bék lheueh bangai, lheueh peugah haba lom, iteupeue that bangai di gob. Maka iem nyan jeuet keu peunutôp keu ureuëng nyang jahé. Oleh sabab nyan, nyan kheueh nyang keudua tanda-tanda ureuëng nyang singoh di uroe akhirat geubi syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée, ureuëng-ureuëng nyang keulhée, yaitu ureuëng-ureuëng nyang hana pike keupada donya. Lagée tapeugah meunoe, nyan ureuëng nyang keulhée. Ureuëng nyang keupeuet adalah ureuëng nyang seulalu ingat keupada maté. Ureuëng óh watée ka diingat keupada maté, mak binan ayah, óh watée sidroe-droe geutanyoe ka taingat keupada maté, nyan beuneuteupeu peurbuatan nyang maksiet keupada Allah nyoe han roh talé peubuet lé. Peurbuatan nyang memang peurbuatan nyan hana geuridha lé Allah nyoe han roh tapeubuet lé. Dikarenakan ingat keu maté. Nyoe beuneuteupeu teungku, Allah na rahsia maté. Na rahsia maté Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe lhée boh. Lhée boh rahsia maté lé Allah geujok keupada geutanyoe. Nyang peurtama, Allah Taala han geupeugah pajan maté. Nyang keudua, Allah Taala hana neupeugah seubab maté. Nyang keulhée, Allah Taala hana geupeugah teumpat maté. Tacok saboh, Allah Taala hana geupeugah teumpat maté. Peureunah jameun masa Nabi Sulaiman, troh sidroe peumuda nyang meu'en bak rumoh Nabi Sulaiman. Teungoh iduek-duek peumuda teuseubut lam rumoh, troh sidroe ureuëng geudong bak pintoe. Geu-eu ateueh peumuda teuseubut, geubli, ai peumuda nyan lheueh eu keunan ieu lé u yup. Hai tijeuet eu malée. Ieu lé ateueh ureuëng nyan nyang dong bak pintoe, geubli lé ateueh eu u yup. Dudoe lheueh ieu sigoe teuk ka gadôh ureuëng bak pintoe teuseubut. Geutanyong lé peumuda teuseubut bak Nabi Sulaiman, "Ya Nabiullah Sulaiman, soe lé ureuëng nyang kalon-kalon lôn limong pintoe? Óh watée ku-eu teuh nyan nyang geubli ateueh lôn, han kuteuji meu-eu pih." Nyan kheueh nyan geukheun Malek Maut. "Malek Maut! Nyoe, hai peumuda." Geukheun lé peumuda teuseubut bak Nabiullah Sulaiman, "Ya Rasulullah, wahai Nabiullah Sulaiman, neusöm lôn, neusöm. Bék geuteumeung lé ureuëng nyan lôn yoh that-that amalan hana lom. Neusöm lôn, neusöm." Boh ka lé Nabiullah Sulaiman, emang ka geuteupeue jih hajai. Man geuuseuha cit sayang keu jih, geucok geuhôi teuk angén. "Angén! Ho teuk!" Troh teuk angén. Troh lam rumoh. Icok diangkot peumuda teuseubut, ipeuduek keudeh u Bukét Tursina. Timang ipeuduek, paih binéh Malek Maut. Maka geukheun lé peumuda teuseubut, "Sang droe meunoe ideh goe?" "Angkeuh, lôn ideh goe meunoe." "Ma bubuet neuh keunoe?" "Kupreh kah." Man, peue man, tunjuk. Peureulée peugah peue? Teumpat keumatian nyoe hana geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala. Oleh sebab nyan, nyoe keuh mantong dapat tuan sampaikan. Akhirul kalam, usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan Hakim yang barusan tampil atas nama Muhammad Rizky Rahmadani, berasal dari Blangwe Panjo, kelas 4A, utusan kabilah Kiramul Fatah.